Saluton, carai samideanoi. Mi volas hodiaŭ montri al vi nian komunan bibliotekon. Yes. Do unue bonvolu ĝui la pejzaĝon korean komunan bibliotekon. Ĉu bone? Yes, antaŭe ĉi tiu lelo sur la lelo trapasas la trajno, sed nun ne bedaŭras. Yes. Do hodiaŭ mi trovis tre interesan literon. Ĉu vi konas? Kio estas ili? Kiu estas ili? Yes, certe. Ili estas koreaj alfabetoj. Wow. Ĉu vi povas legi? Yes. Yes, ĉar mi estas koreo. Yes, mi legas kelkajn alfabetojn. Niun, iut, mium, biuk, siot. Wow, bone. Vi estas certe koreo. Nuntempe, danke al K-pop, kaj ankaŭ ekzemple la granda junula grupo por korea kantisto estas, kies nomo estas B.T.S. Ĉu vi konas? Kaj ankaŭ ilia tre ŝajnas al mi, ke ili nun estas tre populara kaj tial en la mondo ege volas lerni la korean literon kaj la korean alfabeton, kies nomo estas Hangeul. Yes. Oh yes. Bone. La trajno. Oh yes, du trajnoj. Yes. Unu estas al alia al la maldekstra kaj alia estas al la dekstra. La trajno trapasas antaŭ ni. Wow, interesa, mi kaptis. Danke al mia iom lapideĉo. Yes, bone. Nun estas pli malvarmiĝis. Hodiaŭ tage ankaŭ tro varmegas kaj mi iris al la biblioteko. Kaj antaŭ kelke da tagoj mi amikiĝis kun unu brazilano, kiu havas korean edzinon. Ankaŭ en Nov-Zelando junuloj ege volas lerni korean alfabeton. Kaj tiel lia edzino instruas la korean en Nov-Zelando, kaj antaŭe en Koreio ŝi instruis la anglan al la koreoj. Yes. Do hodiaŭ mi bone finis mian studon kaj mi nun revenas al mia hejmo. Do mi povas iomete pli montri al vi la pejzaĝon ĉirkaŭ biblioteko. Ĉirkaŭ biblioteko arboj staras kaj apud biblioteko estas troviĝas rivereto kaj homoj povas promeni ĉirkaŭ la rivereto. Mi pensas, ke la rivereto estas farita iom artefarita. Jes.
kaj ankaŭ nuntempe ĉi tiu movigilo, jes, veturilo eble, fojfoje vi povas vidi en Koreio, se vi